And shout unto the Lord with a triumph of praise. Come on and help me lift up the name of Jesus in this room tonight. Hallelujah. Come on and help me lift up the atmosphere tonight. Hallelujah. Hallelujah. Father, we call on you tonight, Lord God, in the name of Jesus, oh God, asking you, Lord God, to rest in this room, oh Jesus. Rest in this room, oh Jesus. Rest upon your people, oh Lord. Come on and lift up the name of Jesus. Create a sound in this room so that heaven can loose every miracle, so that heaven can loose every change. Come on and lift up the name of Jesus. Father, we thank you, Lord God. We break every ground in this room, Lord God, so that people can worship you freely, oh God. In the name of Jesus, we will not allow the rocks to cry out, Lord God, and give you praise, Lord God. We lift your name up, Jesus, higher than all the earth, Lord God. We lift your name up, Lord God, higher than every creature, oh God. We lift your name up, Jesus. And tonight we say, Have thine own way, Holy Spirit. Have thine own way, Holy Spirit. God, create space, Lord God, for miracles, oh God, in the name of Jesus. Create space for miracles, signs, and wonders, Lord Jesus. Deliverance takes place in here, Lord God, in the name of Jesus. Freedom reign in this room, oh God, in the name of Jesus. Oh God, we're free, Lord God, tonight. We're going to freely worship you tonight, Lord God. We open up our hearts to you, oh God. We open up our ears to you, oh God. We open up our hearts, oh God. We open up our ears, oh God. And we say, pour your oil tonight, Jesus. Pour your oil tonight, Jesus. Pour your oil on us tonight, Lord God. Drench us, oh God, tonight in your Holy Spirit, oh Jesus. Drench us tonight, Lord God, in your Holy Spirit, oh God. We surrender to you, Lord Jesus. Tonight, Lord God, we surrender unto you, Lord Jesus. Freedom reign in this room. Freedom reign in this room. Freedom reign in this room. Hallelujah. Come on, Aruba, and help me lift up the name of Jesus. Help me lift up the name of Jesus in this place. Oh God, rest upon every seat, oh Jesus. Rest upon every person, oh God. Hallelujah. And whatever change they have come in this room to receive, oh Jesus. We ask that you will make a way for them, Lord God, in the name of Jesus. Let them see your power tonight, oh God. Let them see your miracles tonight, oh Jesus. Oh God, change the hearts, Lord God, of your people, oh God. In the name of Jesus. Mend the brokenhearted tonight, Lord Jesus. Oh God, touch every mind tonight, Lord Jesus. And let freedom take place in this room, oh God. Let freedom and deliverance take place in this room, oh Jesus. Let freedom and deliverance take place in this room, oh Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah, Jesus. Hallelujah. And we ask that fresh fire, fresh fire, fresh fire, fresh fire, fresh fire. We ask that fresh fire consume this room tonight. Consume this room tonight. Fresh fire. Consume this room. Fresh fire. Consume this room. Fresh fire. Consume this room. Fresh fire. Consume this room, Jesus. Hallelujah. And burn up everything that is not like you, Jesus. Burn up every infirmity that is not like you, Jesus. Tonight, Lord God. Tonight, Lord Jesus. Burn it up, Jesus. Burn it up, Jesus. Burn it up, Jesus. Burn it up, Jesus. Burn up everything, Lord Jesus, that is not like you, Lord God. Tonight. And let us leave this space changed, Lord God. Let us leave this place changed, Lord God. Hallelujah. Let us leave this place changed, Lord God. Never to return to those things, Lord God. Those things that mean us no good, Lord God. Let us leave this place changed, God. We surrender it unto you tonight, Lord God. that you can have your way, Lord God, in our life, Lord Jesus. We pulling on you tonight. Come on, Aruba, pull on. Pull on Jesus tonight. Pull on Jesus tonight. Let him hear you tonight. Let him hear you tonight. Lift up a sound in the room. Lift up a sound in the room. Hallelujah. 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 And we give you all the glory and the honor, Jesus. Hallelujah. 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 All the glory and the honor. Hallelujah. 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 Fill us with your power, Lord God. Fill us with your power, Lord Jesus. Fill us with your power, Lord Jesus. Power to tread upon serpents, Lord God. Fill us with your power, Lord God. Your dunamis power, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Let's hear a shout of praise. Ban duna Señor un grito di alabansa. The kind of praise that break the yoke. Hallelujah. Poder di alabansa ku ta kibra yugo, aleluya. We ask the Lord for Holy Ghost fire in the house Nos tonight. pidi Señor pa un fuego di Spirito Santo den kas awe nochi. Fire fall on me. Kandela kai riba mi. Fire fall on me. Kandela kai riba mi. Hallelujah. Aleluya. Aleluya. You know that in 2 Timothy 1:6, in 2 Timothy 1:6, Den 2 Timoteo 2:6, Paul said to Timothy, Pablo ta bisa Timoteo, "Fan into flame the gift of God." Waya na kandela What e it don means here, regalo di the, Dios. the spiritual gift that God gave you, E, regalo spiritual ku Dios a we have duna bo. to fan it tonight. Bo tin ku way'é Fan it into anochi. flame. Way'é, way'é To te activate it. Amen. Amen. Kandela pa bo aktiv'é. Amen. Let's do this tonight. Ban hasi esei awe nochi. It's in our native language, E ta den nos nos lenguahe nativo. And candela is fire. And kandela ta nifiká kandela. And waya waya I waya waya. Means fan it, fan it. Ke men way'é, way'é, Okay. way'é. Just if you have something, fan it, Si okay? bo tin algu, way'é, way'é. Don't keep quiet. No keda ketu. Amen. Amen. Let's do this. Ban p'e. Kandela kai kai, pa malu bai bai, i tur hende lo alabá Señor. Kandela kai kai, pa malu bai bai, i tur hende lo alabá Señor. Nos tur. Kandela kai kai, pa malu bai bai, i tur hende lo alabá Señor. Kandela kai kai, pa malu bai bai, i tur hende lo alabá Señor. Kandela kai kai, kandela. victoria, cana den bo victoria, paso e diabel ta atrapá. Cana den bo victoria, cana den bo victoria, cana den bo victoria, paso e diabel ta atrapá. Cana den bo victoria, cana den bo victoria, cana den bo victoria, paso e diabel ta atrapá. Ay, qué bonito. Victoria. Ay, qué bonito. Victoria. Jesucristo nombre. Victoria. Ay, qué bonito. Victoria. Ay, mi ta biba den. Victoria. Mi ta cana den. Victoria. Tur dia di mi Victoria. bida. Victoria, cana den bo victoria, cana den bo victoria, cana den bo victoria, paso e diabel ta atrapá. Cana den bo victoria, cana den bo victoria, cana den bo victoria, paso e diabel ta atrapá. Walk in victory. Cana den bo victoria, cana den bo victoria, cana den bo victoria, paso e diabel ta atrapá. Hey, cana den bo victoria. Cana den bo victoria, cana den bo victoria, paso e diabel ta atrapá. Fuego, calor, el fuego consumidor que me quema, me lava, me purifica, me santifica. ¡Uy! One, two, one, two, three, four. Candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Mi di candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Hey, candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Candela de alegría, ta kima den mi bida. Mi ta na candela pa Señor. Mi curason ta na vlam, candela tiene domina. Mi ta na candela pa Señor. Ay, mi por sinta, mi por para, mi kier alabá mi Dios. Mi ta na candela pa Señor. Ay, mi por sinta, mi por para, mi kier alabá Señor. Mi ta na candela pa Señor. Candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Spiritu Santo, Waya mi candela. Spiritu Santo, Waya mi candela. Waya mi candela, we. Waya mi Si candela. sende mi candela, we. Waya mi candela. Ay, waya mi candela. Waya mi Si, candela. waya mi candela. Waya mi Kita candela. tur loke ku ta stroba mi. Waya mi Ay, tur candela. loke ta stroba mi bai dilanti. Waya mi candela. Ay, waya mi candela. Waya mi candela. Si, sende mi candela. Waya mi candela. Waya, waya. Waye. Waya, waya. Waye. Waya, waya. Waye. Waya, waya. Waye. Candela mi. Waye. Ruman way'é. Way'é. Way'é tur dia. Way'é. P'e no paga. Way'é. Way'é tur ora. Way'é. P'e no fria. Way'é. Bo matrimonio. Way'é. Bo yunan. Way'é. Bo kasá. Way'é. Un brasa. Way'é. Way'é tur dia. Way'é. Tur momento. Way'é. Den orashon. Way'é. Den ayuno. Way'é. Den vigilia. Way'é. Way'é tur ora. Way'é. Way'é tur dia. Way'é. Way'é, way'é. Way'é. Way'é, way'é. Way'é. Ruman, way'é. Way'é. Candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Mi di candela, candela, candela riba mi. Mi ta na candela pa Señor. Candela, candela, candela riba bo. Nos ta na candela pa Señor. Mi di candela, candela, candela riba bo. Bo ta na candela pa Señor. Candela, candela, candela riba nos. Nos kandela pa bo, Señor. Hallelujah. Who is on fire for the Lord tonight? Kuantu ta na kandela awe nochi pa Señor? Hallelujah. Aleluya. Thank you, Lord. Danki, Señor. Can we create an atmosphere Nos por krea un atmósfera tonight awe nochi where the Spirit of the living God unda ku e Spiritu di Dios bibu can dwell por habitá in the midst of us? meimei di nos. Thank you, Lord. Danki, Señor. We wait for you, Lord. Nos ta warda riba bo, Señor. Come and manifest the Father. Bin manifestá e Come and Tata. Manifest the Son. Bin manifestá e Yu. Come and manifest the Holy Spirit. Bin manifestá Spiritu Santu. Only you, God, knows Solamente abo, Señor, sa. Where we ache, Unda nos tin doló. Where we are broken, Unda nos ta kibrá. What we lack. Unda nos ta falta. Oh Lord, Oh Señor. Only by your power, Solamente dor di bo poder. Only by your power, Lord. Solamente dor di bo poder. We wait on your power. Nos ta warda ariba We bo wait on poder. Your anointing. Nos ta warda riba bo We unshon. Wait on you, Lord, Nos ta warda riba bo, Señor. Because you are more than able. Pasobra bo ta mas ku You are kapas. More than able, Bo ta Lord. mas ku kapas, Señor. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Yes. We wait on you. We wait on you. We wait on you to walk in the room. Can we say it? We wait For on you. We wait on you. We wait on you to walk in the room. Can we raise our hands to Por heaven lanta nos man awor akinan. And tell the Lord we are waiting on you, Lord? I bisa Señor, nos ta warda ariba bo, Señor. Let me hear you. We wait for you. We wait for you. We wait for you. To walk in the room. Here we are. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah glory come down. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. Release. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory. Shekinah glory come. Release your Release the fullness. want the fullness. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory. Shekinah glory come. Shekinah Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Come on with the hands. Ban ku nos mannan. Give him a clap offering. Can't get enough, can't get enough. Hey. Can't get enough of your presence, presence. Can't get enough of your presence, presence. Can't get enough of your presence, presence. Can't get enough, can't get enough. Hey. Can't get enough of your presence, presence. Can't get enough of your presence, presence. Can't get enough of your presence, presence. Can't get enough, can't You get move. enough. You move and we want more. You speak and we want more. You move and we want more. We want the fullness. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. We want more. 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 More of your spirit. We want more. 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 More of your spirit. The Lord has given us freedom, given us freedom, given us joy. The Lord has given us freedom, given us freedom, given us joy. Come on. The Lord has given us freedom, given us freedom, given us joy. The Lord has given us freedom, given us freedom, given us joy. The Lord has given us freedom, given us freedom, given us joy. The Lord has given us freedom, given us freedom, given us joy. The Lord has given us freedom, given us freedom, given us joy. The Lord has given us freedom, Release. given us freedom, given us joy. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Oh, we praise your holy name, Lord. Alabá bo nòmber We santu, praise your Señor. holy name, Lord. Alabá bo nòmber santu, Señor. All honor, all glory, Gloria. All power to you. I poder sea na bo, Because Señor. only you are worthy. Paso solamente abo ta You are digno. worthy, Lord. Abo so ta digno. Worthy of everything. Digno di tur kos. Because you gave us everything. Pasobra bo a duna nos tur kos. You are worthy, Lord. Hallelujah. Can you lift up your hands Bo por halsa bo man awe to nochi. heaven tonight? Na shelunan. Give him a worship. Worship him. Dunando e Worship adorashon. him with your own words. Ador'é den bo propio You palabra. know what he has done for you. Abo, solamente abo sa tur lokual ku el a hasi pa bo. You know where he got you. Bo sa for di unda el a saka bo. You know what he did for you. Abo sa kiko el a hasi pa bo. He took you out of the pit. El a saka bo for di pos. Hallelujah. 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 And he loves you so much I e ta stima bo asina tantu. that he gave Ku el a duna his only begotten son su úniko yu so you can pa abo por have eternal life. tin bida eterno. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. We praise you. We magnify your name. We exalt you. All the saints and angels, they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing. All the saints and angels, they bow before your throne. And all the elders cast their crown before the Lamb of God and say, You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Let's worship the King of Kings. You are worthy of it all. Jesus. You are worthy of it all. We glorify your name. For from you are all things, and to you are all things. You deserve One the more time, one more glory. time. You are worthy, Lord. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. We are joining the heaven. You Hallelujah. deserve One the more time, one more glory. time. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, you are worthy of it all. Yes, you are. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. So worthy, Lord. You are worthy of it all. Jesus. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Let's sing. Let's sing to the Lord. You are worthy of it all. You are Worthy of it all. Thank you, Jesus. For from you are all things, And to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Yes, Jesus. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Church, sing it. You, You are worthy of it all. worship him. Ador'é. He is worthy of our worship. E ta digno di nos adorashon. One more time, church. Un biaha mas, With iglesia. all you got. Ku tur loke ku bo tin. Oh, Jesus, we thank you. Hesus, nos yama bo danki. When we read about the story of the cross, I nos ta lesa di e storia di e krus. indeed you deserve all the honor and all the glory. Di berdat, bo meresé tur honor i tur gloria. You came down Bo a bin abou with a purpose to save us, ku un propósito pa and that salba was nos. accomplished I esei a wòrdu kumplí through the cross. dor di e krus. Today we have a place to go. Awe nos tin un kaminda ku nos por bai. Today we have a name that responds, that Awe- we can respond to. Awe nos tin un nòmber ku nos por yama n'e. And in that name, I den e nòmber ei. we are now connected to the Father. Awe nos ta konektá ku That Tata. makes us sons and daughters of God, Esei ta hasi children of nos God. yunan di Dios. We were once not a people. Un bia, un tempu nos no tabata su We were hende. Nos disconnected. tabata deskonektá. We had nothing. Nos no tabatin Nowhere nada. to go. Niun kaminda ku nos No por a bai. name to defend us. Niun nòmber ku por a defendé But nos. now, Pero awor, We are your children. nos ta bo yunan. You made a way when there was no way. Bo a traha un kaminda We can unda ku no run tabata to tin. you. Nos por kore bai na bo. There's nothing in the way. No tin nada riba e kaminda And you pa made stroba it very nos. simple for us. I bo a hasié hopi simpel pa You nos. said to us, just believe. Bo a bisa nos djis kere. And in that belief, there is trust. I ora bo kere There tin is hope. konfiansa. Den dje tin There is konfiansa, tin confidence. speransa, tin konfiansa. All of that we directed to you. Tur esei ta di, In spirit direktamente and dor in di bo, truth. dor di spiritu i bèrdat. The Bible calls it worship. Palabra ta yam'é, Our palabra ta yam'é worship is more than a adorashon. song. Nos adorashon ta Our muchu song mas is a ku un kantika. byproduct E kantika ta djis un byproduct of our standing in you. di, di nos parando den bo. Today, this place Awe den e lugá is not aki. just a building, E no ta djis simplemente un but lugá. the ground is holy ground. Pero e tera ta un tera And it is a santu. house, a house of worship and I a e ta house un of prayer kas di adorashon i orashon. for this nation and the nations. Pa e nashon aki i pa e nashonnan. Nations are gathered in this place. Nashonnan ta bini huntu den e lugá aki. And we thank you, I Lord. nos ta yama bo danki, We Señor. thank you, Lord. Nos ta yama bo danki, You Señor. said at the cross it is finished. B'a bisa na krus ku ta kumplí. With that, Ku esei, you have opened up the way bo a habri un kaminda for us to find our way. pa nos por haya nos In kaminda. you. Den bo. And nothing, I nada, nothing can take nada por tuma. us away from your love. Nada por tuma nos for di bo amor. Today we are in you, Awe nos ta den bo. secured in you, Sigurá hidden in den you, bo. accepted Skondí in den bo. you, Aseptá den bo. loved by you, Stimá dor di and bo. nothing formed against I us nada lantá kontra di nos shall prosper. lo por prosperá. We thank you, Lord, Nos ta yama bo danki, for this Señor. special evening. For this special evening. Pa e anochi spesial aki. Thank you for this atmosphere of faith, Danki pa e atmósfera aki di this fe. atmosphere of glory, E atmósfera aki this di gloria. atmosphere of fire E atmósfera aki di This kandela. atmosphere E atmósfera that aki. breaks the anointing, Ku ta- that breaks the yoke of the enemy. Ku ta kibra e yugo An di atmosphere enemigu. of anointing. Un atmósfera di unshon. We thank you Nos ta yama bo for an danki. atmosphere of life and life in abundance. Pa un atmósfera di bida i bida den Thank you for this abundansia. atmosphere of power. Danki pa e atmósfera aki di poder. With all of that said, I bisando tur We esaki, believe. nos ta kere in you for signs, den bo pa señalnan, Wonders. milagernan. Lord, in Jesus' name, Señor, den e nòmber di Hesus. do your will amongst us. Hasi bo boluntat meimei di nos. Glorify your own name. Glorifiká bo propio And let nòmber. no one go back home the same way they I ku came. ningun persona bai kas meskos ku el a bin. Let there be increase. Laga tin kresementu. Let there be advancement. Laga tin Let there be avanse. promotion. Laga tin Let there be promoshon. expansion. Laga tin In the ekspanshon. name of Den e Jesus. nòmber di Hesus. Thank you, thank you, thank Danki, you. danki. Can we give God our best applause this Nos por evening? duna Señor un mihó aplauso Praise the anochi. Aleluya, alabá Señor. Hallelujah. Let's do this again like we did last night. Ban hasi esaki un bia mas, manera nos a hasi ayera nochi. Let's go to somebody. Ban serka un hende Let's say two or three people. i ban dos And òf let's tres greet them. hende i ban With saludá your nan. best smile, Ku bo mihó your best sonrisa, hug, your best handshake. ku e mihó Amen. sakudí di man ku bo And por maybe tin. a phrase to lift them up. I duna nan un palabra ku por lanta nan. Hallelujah. Aleluya. Leave a little for tomorrow. Ban laga un poko pa mañan. God is good. Dios ta bon. Welcome everyone, Bon bini na tur hende, and especially those online. Welcome. spesialmente esnan ku ta wak nos na God liña. bless Bon bini, you. Dios bendishoná bo. Share our live streaming. Kompartí e live stream aki. It's going to be good. E ta bai ta bon. Amen. Amèn. Glory to God. Gloria na Dios. Happy birthday also to my wife. Felis kumpleaños pa mi esposa. I enjoy how she celebrates life. Mi ta gusta, mi ta gosa di kon e ta selebrá bida. And she started early this morning celebrating. I el a kuminsá hopi trempan awe mainta selebrando. God bless you, wife. Dios bendishoná bo mi kasá. Anyway, si usted no entiende ni el inglés ni el papiamento, tenemos traducción en español. Ya veo a unas personas con aparato de traducción. Si usted está aquí y no entiende ni el inglés ni el papiamento, tenemos aparatos de traducción. Cualquier cosa puede chequear con los ujieres acá al lado o la parte posterior de la iglesia. Amén, amén. All right. I want to take this moment to ask you to give the GSCC team a big applause for all the work Mi kier pidi bo they've awor been aki pa doing. tuma un momento pa duna un aplauso na e team di GSCC ku a prepara tur e trabou aki. We are in all the chats of the church. Nos ta den tur e chatnan di iglesia. And you can get a pretty good view of all the work that's being done in the background I to bo por, facilitate i this. bo por tin un bon bista di tur lokual ku ta wòrdu hasí patras di kortina. Yes, and we are, we want to tell you, GSCC, Nos kier we are bisa proud bo of you. GSCC ku nos ta we hopi bless you. orguyoso di bo. Ku Dios Amen. bendishoná bo. Glory to God. Gloria na Dios. So we had another powerful day session today. Awe nos tabata tin un otro seshon poderoso. Was it Dr. Sharon, was it? Do I have the name right? Dòkter Sharon. Dr. Sharon, that word was prophetic E and palabra tabata powerful. profétiko i poderoso. Amen. Then we had Elder Felicia, not Despues nos Felicia, tabata tin Washington, sorry. Despues nos tabatin Elder I'm doing my Washington. best with the names. Mi ta hasiendo mi best ku e nòmbernan. The word on unity was powerful. E trabou den unidat tabata hopi poderoso. And then spontaneously a panel was put together and I Despues enjoyed it. spontaneamente un panel a wòrdu poni huntu i mi a gos'é. I enjoyed it. Mi a gosa di dje. And then we went over in the afternoon, and at least I went to the mental health session. Despues merdia, nos, um, ami en especial a bai den Oh, parti di I salud heard your mental. session was powerful too, Sister Mi a Vicky, skucha ku bo Pastor seshon Vicky. tambe tabata, tabata hopi Praise the poderoso. Lord. Alabá Señor. Anyway, if you have not been to the day session, Si bo, you've been missing out. Si bo no a bin niun di e seshonnan di dia, bo ta bezig ta perdiendo. Yeah. Maybe you should quit your job and come to the day session. Por No, ta bo no, tin no, ku don't laga do bo that. trabou i bin kinan. No, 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 no Don't hasi do that. esei. That was just a joke. Esei tabata un joke. Anyway, we are going to see what we can do next year for Growth Conference 5. Nos ta bai wak kiko nos por hasi pa e kresementu, e konferensia di kresementu number sinku. Because as you said today, there are certain things you cannot do like in a setting like this in an evening, in the evening. Pasobra tin sierto kosnan ku bo no por hasi den un setup di manera di mainta. It needs to be conversational. E It needs mester to ta be a un dialogue. kombersashon, un dia, un diálogo. It cannot be loaded like this. E no por ta yená asina aki. People need to feel comfortable to share. Hende mester sinti konfiá pa kompartí. And also to receive at the same time. I tambe pa risibí na e mismo And that momento. was the mental health session today. I esei tabata e seshon di salud mental awe. I enjoyed all the four speakers. Mi a gosa di tur e kuater personanan ku a papia. Everything that was spoken about, I enjoyed it, but there was one thing that stayed with me. Tur kos ku nan a papia di dje m'a gosa, pero tin un kos ku a keda ku mi. How do you bring closure to traumas? Kon bo ta trese, kon bo ta sera un, un trauma? It's like closing a chapter of something horrible that took place in your life. E ta manera sera algo ku a horrible ku a tuma lugar den bo bida. And it was amazing to hear Pastor Sharika's testimony, how she did that. I e tabata asombroso pa skucha Pastora And I think it Sharika was su Sister, testimonio kon el a Jennifer hasié. also. I ruman Jennifer tambe. Only God could give you closures like that. Solamente Yeah. Señor por duna bo Was un so touched seramentu by asina. that. Mi a wòrdu toká hopi dor di And you esei. need to be able to bring closure to certain traumas. I bo mester por trese un, komo ta bisa closure, seramentu? Sí, sera e kapítulo di Sera e trauma. kapítulo di e It's trauma. not like you're insensitive, but you need to move on in life. E no ta manera ku bo ta insensitivo, pero bo You're tin still ku sigui alive. move den bida, pasobra And there bo is ta na still bida. purpose for your life. Ainda tin propósito And pa you, bo you, you bida. can't move forward by looking backwards. I bo no por bai Can't do padilanti ta that. mirando atras. So Bo it's no not por hasi like you, esei. you forget E no ta or manera you're ku bo a lubidá, insensitive, i òf ku bo ta insensitivo, but you use the bad experience to make it catapult you into the purpose that God has for you. Pero bo ta usa e eksperensianan malu pa hasi bo manera un katapilor pa pusha bo bai den lokual ku Señor tin pa bo. So I was so touched by this whole session. Dus mi tabata ègt toká And I dor di had tur to e pay seshon attention aki. because I had to translate each and every I one. mi mester a ègt pone atenshon pasobra So mi mester a really, really translate good. tur tur di nan. Tomorrow again, there is a part two of this session. Mañan atrobe tin e Mental parti health. dos di e seshon aki, salud And of mental. course, we had two places that we were doing day sessions. So tomorrow will be leadership, armor bearing. Anyway, it's Dus- all good in Dus Jesus' mañan name. ta bai tin dos sekshon atrobe, liderazgo i eskudero. Yes. Okay. I So, honor. honor and yeah. You can't miss those things. It's really, Bo no por really pèrdè good. e Really kosnan ta important. hopi importante. Last night was Ayera powerful too, huh? nochi tabata poderoso. Apostle Lisa Vini, Apostle Lisa Vini, what a word. ki palabra. And again, very prophetic. I atrobe hopi profétiko. And she spoke on keys to give you access. I el a papia over di yabi pa duna bo akseso. Yeah, and I want to tell you how well it went in my case. I mi kier bisa bo kon bon el a bai den mi kaso. I got me a key too, huh? Mi tambe a haña un yabi, ok? So today at 6:10 p.m. exactly, Awe, seis or i dies di atardi, we had funds that had to arrive into Hong Kong for our billboard out there. It had to arrive, but we were struggling with it for 4 weeks. Nos tabatin fondonan ku nos tabata lucha kuné pa kuater siman kaba kuminsá yega Hong Kong. So I got my key last night, Dus m'a haña mi yabi ayera and within nochi. 24 hours, I despues di 24 I was ora, given the news that the funds were released. Mi a haña notisia ku e fondonan a wòrdu lagá los. So, if you thought that we were playing games last night, Si abo God was kere. not playing games. Si abo a kere ku nos tabata hungando wega anochi, Dios Listen. no ta hunga wega. Don't underestimate your praise. No, no underestimate. No subestimar. No subestimá bo alabansa. Don't call what we do crazy, loco, loco. No, Uh-uh. no yama loke nos ta hasi loko, Because it's very intentional. pasobra e ta hopi intenshonal. There's certain things that are symbolic. Tin kosnan, tin sierto kosnan ta People call them simbóliko. crazy, but they are symbolic. Tin hende ta yama And they nan point to loko, pero nan ta something. simbóliko i nan ta punta na algu. The anchor to promises that God made to us. Nan ta ankrá na And we are promesa just ku Dios excited a about duna those nos. things. So some of us were screaming, some of us were running. Algun di nos tabata grita, un di nos tabata kore. I don't call it scream, I call it praise. Ami no ta yam'é grita, mi ta yam'é I alabansa. don't call it running, I call it moving forward in your Mi destiny. no ta yam'é kore, mi ta yam'é, mi ta yam'é sigui bai padilanti den bo destino. It's good to have testimonies. Ta bon pa tin Alright. testimonio. So funds that was stuck for almost 4 weeks Dus got loose fondo within nan 24 hours. ku a wòrdu pagá pa kasi 4 siman, Dios a move nan den 24 Just by ora. that prophetic key of last night. Djis pa e e yabi profétiko How ei di many of you ayera. got keys yesterday? Kuantu di boso a haña yabinan Well, you ayera? got one key. Some people got two keys. Imagine two keys Tin hende in your nan a haña possession. un Oh! yabi. Otronan a haña dos yabi. Imaginá bo dos yabi den bo posishon. Amen. So with this, I want to oh no, give an opportunity to another testimony. Mi ke duna un oportunidat pa Short otro and sweet. testimonio, kòrtiku, pero dushi. Yes, sir. Hello, bon nochi. Good evening. Pa un par di tempu, mi no tabata sa kiko ta pasando. For a while already, I didn't know what was happening. Pero ayera ora ku mi tabata mainta trempan, ku m'a bin sirbi, Yesterday, early in the morning, when I came to serve, m'a haña un video riba mi WhatsApp. I got a video on my WhatsApp. Anto e video tabata un video ku tabata defamá mi nòmber. It was a video where my name was mentioned and they were um, like defamation. Anto ora ei lugá despues m'a komprendé ku e tabata un video ku tabata going on pa dos siman kaba. And then I understood that this video was going around for 2 weeks already. Gloria a Dios pasobra e no a hasi mi nada, el a mas hende bin serka mi despues di esei. Glory to God, it didn't do anything to me because more people came to me. Pero despues m'a bini hopi down. Afterwards, I was down and I came to serve. Entonces, atardi, e parti atardi, mi ta sinta einan, mi ta purba di connect, mi ta kos i Yeah, I came yesterday in the evening to serve and to also receive, but I could not connect because this now started to work on me. Anto mi tabata sinta einan, anto mi ta bisando, Señor, kon por ta posibel? And then I said, "Lord, how is this possible?" I was saying to the Lord, "How is this possible?" Ku hendenan ta purba di hasi algu ku no ta bon. Why are people doing things like that that are not good? Anto, despues mi ta sinta einan, anto Apostel Lisa a laga un yabi kai. Apostle Lisa let one key loose, it fell down. El a wak mi asina aki, And then she that's looked for at me you. And she said, "This key is for you." Amen. Anto la kos ku kon anto lo bo bai wòrdu release ke men And that things were going to be released unto you. Ku kosnan ku ta será lo habri. That things that are, doors that are closed will open up. I e ku ta release access ku mi tin akseso. And then she would release the access that I need to push through. Pa kos ke men awe mainta This morning, e promé kos ku e yabi a hasi ta ku mi por a haña un afspraak ku hendenan. Okay. What the key did for me this morning early was that I was able to get an appointment with these people, Anto, access to these people. Access to those people anto un di nan And one of them a ripará ku el a ku di berdaderamente ku el a wòrdu a komprondé ku inhustamente el a pone mi a daña mi nòmber. And one of them admitted quickly that in a very unrighteous way, he defamed my name. Anto ku el a pidi mi sorry. And he asked forgiveness for that. Of course. Of course, m'a bras'é, mi di kuné ku mi no Of course, nada I, kontra I mi. hugged him and have nothing against you. Mi di kuné mi no ta kos i mi ta kontentu i mi ta so mi ta kontentu tambe ku e por sigui ke mi pasó un e no ta un papel di buena kondukta. Awor tin un papel di buena kondukta manera ku e por sigui su permiso por sali. Gloria na Dios, nos ta want'é den Okay, orashon. So he is processing a permit to be here in Aruba. So with this, he can continue because he doesn't have a paper of good conduct yet. El a hañ'é, el a hañ'é. And now he has it, yeah, through this, Anto, through this. Di otro banda, On the other hand, otro persona no ta kere kos i ami ta asina ku ku apòstel i Pablo, mi ta shake off mi the pia. Other person had a different attitude. So just like the Apostle Paul and Silas, I would just, Apostle Paul, sorry, I would shake off Mi ta shake off i mi ta lag'é pa Dios. And I will just let her for the Lord. Danki. Amen. Thank you. Praise the Lord. So you can expect that key to do something for you within 14 days. 14 days. Den 14 dia. Yeah, some of us 24 hours. Algun di nos 24 ora. But you still have 14 days to I go. ainda mas tin 14 Trust the dia Lord. pa bai. Believe in the Konfia Lord. den Señor. Kere den It was Señor. His word yesterday. E tabata su palabra And it was for you because you were here. Pa bo paso bo tabata akinan. In Jesus' name. Den nòmber di Jesus. Now, with this, I want to introduce our second keynote speaker. I ku esaki, mi ke a introdusí nos di dos keynote speaker di On anochi. Our second day of Growth Conference. I nos di dos dia di konferensia di kresementu. I don't know him well, Mi no konos'é muchu bon, but I know him by like in the spirit. Pero mi konos'é manera Feels spiritu. good in the spirit. Um, let's give um, Apostle Derry Haywood a big Aruban applause as he Ban comes. duna Apostle Harry Daywood un um, aplauso di Aruba. He is here with his wife. E ta akinan ku su kasá. Happy anniversary to you all. Felis aniversario Welcome to na boso Aruba. dos. Bon bini na Aruba. We are blessed to have you. Nos ta bendishoná di por tin boso. Glory to God. Praise the Lord. Gloria na Dios. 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 Let everything Laga tur kos. that hath breath Ku tin rosea. praise the Lord. Alabá Señor. Praise the Lord. Alabá Señor. Praise the Lord. Alabá Señor. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Bon nochi. Bon nochi. Good I, evening. I greet you Mi ta saludá bo all this evening ah, e anochi aki. in the name Den e nòmber. of the God of nations. Di eh, eh, Nashonnan Uní. He is an international God, E ta un Dios internashonal. an international Father, E ta un Tata internashonal. and He calls all of us children. I E ta yama nos tur yunan. I greet Mi you ta saludá bo. in the name Den e nòmber of Jesus Christ. di Jesucristo. I would like to begin by giving honor Mi ke kuminsá dunando honor. because I believe honor is a culture Paso mi ta kere honor ta un of the kultura kingdom of God. di e reino di Dios. If we have not honor, Si nos no tin honor den reino di we Dios, have not access. nos no tin akseso. And so, in order for us to have access, Dus pa nos por tin akseso, we must honor everyone. nos mester honra tur hende. Amen. And so, I Amen. would like to first give honor Dus promé mi ke duna honor to Apostle Lisa Vini, na Apòstel Lisa Vini, a global apostle e ta un apòstel global that God is ku using Dios ta usando to trailblaze the way pa um, habri kaminda for the next generation. pa e siguiente generashon. I honor you, woman of Mi God. ta honra bo. She has become a big sister to me, El a bira manera mi ruman muhé whether she grandi. wants to accept it or not. Aunke e ke asept'é òf no. Amen. Amen. I also would like to honor my beautiful Mi wife ke honra mi esposa bunita tambe. who is here from the States with me. Ku ta akinan for di Merka serka mi. We are celebrating 15 years. Nos ta selebrando 15 Of aña marriage. di eh, eh, matrimonio. Amen. High school sweethearts. E ta nos konosé di skol And I honor her tremendously. I, i mi ta honr'é grandemente. And now I want to know I awor mi ke sa, are there any people in the house si tin hende den kas akinan, that will help me ku ta yuda mi celebrate your leaders? selebrá boso lidernan. Pastor Jackie Pastora Jackie and Pastor i Frank. Pastor Frank. Beautiful people of God. Hendenan bunita di So Dios. humble. Hopi So humilde. humble. Hopi humilde. I honor you both, and I'm Mi ta honra boso extremely dos. grateful I mi ta hopi to agradesido. stand in your house. Thank you so Pa much. por ta den e kas ku boso. Thank you so much. Danki asina hopi. I do have a word on this evening. Mi tin un palabra awe nochi. And Apostle Lisa stood last evening I Apòstel Lisa, el a para ayera nochi aki and she told us all what she was pregnant with. I el a bisa nos di tur loke e ta embarasá di dje. She came with our access. El a bini ku nos akseso. And so in prayer, Dus den orashon, the Lord gave me clear directions Señor a duna mi direkshon kla. as to why I'm here tonight. Esta pakiko mi ta akinan awe nochi. And I'm going to share that with you shortly. I mi ta bai kompartí ku boso esaki un djis aki. But I have one thing to do first. Pero promé ku tur kos mi tin algu pa hasi. Pastor Frank, Pastor Frank, can I give a word to you? mi por duna bo un palabra? Of course, yes. Yes. Would you mind standing here Yeah, for me? Sure. Yes, yes, yes. And so as I was in prayer, Segun mi tabata den orashon, the Lord showed me your face. Señor a mustra mi bo kara. And you're part of the reason that I am here. I bo ta parti di rason pakiko mi ta akinan. In the earth realm, Den e realm di mundu, you are referred to abo ta wòrdu referí na Pastor Frank. Pastor Frank. In the kingdom, Den e reino, you are known as bo ta konosí komo Apostle Frank. Apòstel Frank. And so on tonight, Awe nochi, I would like to announce ami ke anunsiá from the kingdom of God di e reino di Dios to the earth realm na e tera that the work that you do ku e trabou ku bo ta hasi reflects a builder. ta reflehá un hende ku ta konstruí. The work that you do E obra ku bo ta hasi reflects a warrior. ta reflehá un guerero. The work that you do E obra ku bo ta hasi reflects a kingdom general. ta reflehá un general di reino. And so on tonight, Dus awe nochi, I would like to speak over you mi ke deklará algu riba bo bida. the declarations E deklarashon of the apostolic. di apostóliko. And so I commission you tonight Mi ta komishoná bo awe nochi to preach and establish. pa prediká i I commission establesé. you Mi tonight ta komishoná bo to awe nochi govern and to guide. pa bo goberná I i guia. commission you Mi tonight ta komishoná bo awe to nochi father and to nurture. pa bo ta komo un tata i pa bo nutri. I commission you Mi ta tonight komishoná bo awe nochi to war pa bo gueria and to guard. i pa bo kuida. I commission you Mi tonight ta komishoná bo awe to nochi build pa konstruí for the generations. pa e generashonnan. You are anointed Bo ta ungí with fresh oil ku zeta fresku for the apostolic assignment. pa e asignashon apostóliko. You are authorized Bo ta outorisá to plant, pa planta, to govern, pa goberná, and to align works anto pa aliniá obranan for the glory of pa God. gloria di Dios. You are affirmed Abo ta as a servant leader, un lider, un lider firme. accountable to Christ Bo ta duna kuenta na Dios, na and to his Kristu, beloved church. komo ministro di iglesia. In Jesus' name. Den nòmber di Hesus. People of God, Pueblo di Dios, I present to you mi ta predisí na bo. Apostle Frank. Apòstel Frank. Odamansoya bandalalamanseya. Apostle Frank, hallelujah. Yetebebebe suanda yelelebekondia. Yetebo siandeya. Yendo yelelelemansuanda yelelelemandio. Arise and be the king that God has called you to be. Lanta riba i ta For rei this ku Dios a time, yama bo pa for bi. this hour, Paso pe- for this season, tempo, for ora, this i dispensation, temporada you are aki. called to rule. Bo ta yamá You are called to pa reina. occupy. Bo ta yamá And you are called to walk in kingdom Tara. dominion. Den e In the name dominio of di reino. Jesus. Den e Now nòmber give di God Hesus. praise. Duna Dios Give God alabansa. praise. Give God praise for the apostle. Yetabanoya. Yendoya. Ba- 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 shiende- ya- la- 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 masada. Hallelujah. Aleluya. Glory to God. Gloria Glory a Dios. to God. Gloria a Hallelujah. Dios. Aleluya. Yes. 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 You can have your formal service later, but Bo por sigui awor den bo. it's Llamada already done in the oficial. heavens. Ya ta hasí den shelu kaba. Amèn. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Gloria a Can Dios. we celebrate Nos Jesus? por selebrá Hesus. Hallelujah. Let's Hallelujah. celebrate Jesus. Laga nos selebrá Hesus. My assignment on tonight Mi tarea awe nochi is to release ta pa lòs the grace e grasia of ascension. di lanta, di lanta riba. I came to release Ami a bin pa lòs the grace e grasia of ascension. pa bo bai I ariba. came to release M'a bin pa lòs the grace e grasia of ascension. pa bo bai ariba. In Jesus' name. Den nòmber di Hesus. You may have your seats. Bo por tuma bo asiento. Hallelujah. Aleluya. Yes, Lord. Danki, Yes, Señor. Lord. Danki, Señor. One verse of scripture, Tin un versíkulo. and you guys stay with me. I'm going to go through a couple. Um, i boso tin ku pasenshi ku mi ta bai dor di algun versíkulonan. But there's one main scripture Pero tin un versíkulo prinsipal from the book of Revelation, e buki di Revelashon, chapter 4, verse 1. kapítulo 4, versíkulo 1. Revelation chapter 4, Revelashon 4, versíkulo 1. verse 1. Versíkulo 1. You may stand as is your custom. Si esaki ta bo kustumber, bo mag para riba bo pianan, segun nos ta lesa e palabra di Dios. And the word of the Lord is clear. I e palabra di Dios ta kla. Then as I looked, I segun mi ta wak, I saw a door standing open in heaven. m'a wak un porta habrí dilanti mi den shelu. And the same voice I had heard before spoke to me, I e mesun stèm ku m'a yega di tende like papia a ku mi trumpet's antes, blast. e stèm ku ta zona manera tròmpèt. The voice said, El a bisa, Come up here, Bini aki riba. and I will show you E ora ei, what must happen lo mi laga bo mira kiko mester sosodé after this. despues di esaki. That's all I have tonight. Esei so mi tin awe nochi. You may be seated. Bo por sinta. Come up higher, Bin aki riba. and I will show you I mi lo mustra bo what must take place loke mester tuma lugá after this. despues di esaki. This gives us Esaki ta duna nos an understanding un entendimentu that ascension ku lanta riba is achieved ta wòrdu lográ by invitation. dor di un invitashon. In order to experience Pa bo eksperensiá higher levels in God, nivelnan haltu den Señor, we must be invited higher nos mester wòrdu invitá pa bin ariba by God Himself. dor di Dios mes. On tonight, Awe nochi, the Lord has sent me Dios a manda mi as a messenger komo un mensahero to declare unto pa you deklará riba bo that the invitation ku e invitashon has been released a wòrdu lòs to ascend. pa bo bai ariba. Is there anyone who is ready Tin hende akinan ku ta To kla ascend pa bai ariba to a higher place in na un God? lugá mas haltu den Señor? With every invitation, Ku tur invitashon, there must be a response. mester bini un, And un our respuesta. response to I- the I invitation nos respuesta na invitashon is yes, Lord. ta sí, Señor. It's yes, Lord. Sí, Señor. Yes, Lord. Sí, Señor. Yes, Lord. Sí, Señor. Amen. Please have your seats. Amèn. Boso por sinta. And so every building requires Anto, kada konstrukshon ta rekerí a very important person. un persona hopi importante. And on this evening, I awe, awe nochi, by the time we leave, pa e ora ku nos bai for di akinan, we would have received the information nos lo risibí informashon to make us pa hasi nos this important person. e, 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 e persona importante aki. With every building that occurs, Ku tur konstrukshon ku ta tuma lugá, it requires ta rekerí an architect. un arkitekto. You cannot build Bo no por konstruí without an architect. sin un arkitekto. So part of our responsibility Anto, parti di nos responsabilidat with receiving the invitation ku risibimentu di e invitashon aki, is because the Lord is about to make us ta, ta, ku Dios ta, ta yegando serka pa hasi nos ascension architects. un arkitekto di bai ariba. Every building Tur konstrukshon, tur edifisio, requires an architect who designs with vision, ta rekerí un arkitekto ku ta diseñá ku vishon, structure, and purpose. struktura i propósito. In the same way, Mes, meskos, the kingdom of God requires e reino di Dios ta rekerí ascension architects, un, un arkitekto, òf arkitektonan ku ta manda ariba, bai ariba, leaders, and believers lidernan i kreyentenan, who don't just live at the level of resurrection power, ku, ku no ta djis biba na nivel di poder resurektivo, but they call others pero nan ta yama otronan into ascension life. den un estilo di bida di bai ariba. The ascension of Jesus E asenshon di Hesukristu is not just an event. no ta djis un evento, It is a model for our upward movement e ta un modelo pa nos por bai ariba. into spiritual maturity, Den madures spiritual, kingdom authority, em, eh, outoridat di reino and eternal perspective. i perspektiva eterno. Let's define Laga nos definí what an ascension architect loke un arkitekto ku ta really asendé is. eigenlijk ta. It is a spiritual builder, E ta un konstruktor spiritual. a leader or visionary E ta un lider òf un vishonario who helps design structure ku ta yuda diseñá struktura and guides the believer's journey i e ta guia e jornada di e kreyente from one dimension of faith di un dimenshon di fe to a higher dimension in Christ. pa un dimenshon mas haltu den Kristu. Just as Christ's own ascension marked elevation, just as Christ's own ascension marked elevation, Meskos ku Hesukristu ta doño di e e marka di lanta nos ariba, authority, outoridat and enthronement. i tambe entronamentu, An ascension architect un arkitekto ku ta ku ta lantabo ariba functions ta funshoná as a God appointed komo un persona apuntá dor di Dios, strategist un persona ku ta hasi strategia, who directs people upward ku ta dirigí hende pa bai ariba, toward spiritual maturity, pa mas madures spiritual, kingdom authority, outoridat di reino and eternal perspective. i perspektiva eterno. Who are architects? Ken ta e arkitektonan aki? An ascension architect Un arkitekto ku ta manda hende ariba is a spiritual strategist ta un persona ku ta hasi strategia spiritual who helps people to ascend. ku ta yuda hende subi. Where does he Unda e help them to ascend to? yuda, unda e ta yuda nan subi? I'm going to tell you. Mi ta bai bisa bo. The ascension architect E arkitektonan ku ta yuda hende subi, helps people to ascend, ta yuda hendenan subi, number one, uno, to higher realms of identity, na realmenan haltu di identidat. Knowing that they are seated with Christ, Sabiendo ku nan ta sintá konhuntamente ku Kristu. as declared in Ephesians 2 and 6. Manera ta deklará den Efesionan dos, versíkulo seis. Ascension architects Arkitektonan di asenshon helps people to ascend ta yuda hendenan subi to higher realms na realmenan mas haltu of authority, di outoridat, exercising ehersiendo kingdom dominion. dominio di reino. Luke 10 19. Lucas dies, diesnuebe. Behold, Ata, I give you power mi ta duna boso poder to tread upon serpents and pa trapa scorpions riba scorpionnan and above all the i power of the culebranan enemy, i riba tur e poder di enemigu. And nothing I nada, by any means bou di niun forma, shall harm you. lo hasi bo daño. He gives us E ta duna nos guidance guia to reach higher realms pa yega realmenan mas haltu of kingdom authority. di outoridat di reino. When we look at Luke 10 19, Ora nos wak na, na Lucas 10, 19, in Luke 10 9, den Lucas 10, 9, excuse me, in Luke chapter 9, den Lucas 9, we see Jesus nos ta wak Jesus releasing the 12. e ta ta los manda e diesdosnan. The 12 disciples that he gave power to. E, e diesdos disipelnan ku el a empoderá. He sends them forth E ta manda nan dilanti with great power ku gran poder and great commissioning. ku, i gran komishon tambe. In Luke chapter 10, Den Lucas 10, he sends forth 70 more e ta manda 70 mas with the same power ku e mesun poder and the same i e anointing, mesun unshon, but their names are not mentioned pero nan nòmber no ta wòrdu menshoná in the Bible. den Beibel. But they carried Pero nan ta nan a the karga same type e mesun tipo of kingdom oil di, di zeta di reino upon their lives. riba nan bida. People of God, Hendenan di Dios, in this season, den e temporada aki, the Lord is releasing Dios ta bezig ta fresh los oil, zeta fresku. regardless of your name, Apesar di bo nòmber, regardless of your title, apesar di bo título, regardless of your position. apesar di bo If you posishon, accept the si invitation bo aseptá e invitashon of ascension, di bai ariba, you too abo tambe can walk por kana at a greater level na un nivel of haltu accelerated authority. di e um, outoridat aselerá einan. In Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. An ascension architect Un, un arkitekto ku ta asendé, helps people ta yuda hende to ascend pa bai ariba to higher realms na realmenan mas altu of intimacy. di intimidat. That means Esei ke men that we are living ku nos ta bibando with access to God's throne. ku akseso na e trono di Dios. He tells us in Hebrews 4 and 16 E ta papia na nos den for di Hebreonan 4, 16 to boldly come pa bini ku and frankesa to approach his throne of i grace aserká su trono di grasia that we may obtain mercy pa nos por haña miserikòrdia. because he made a way for us Paso el a habri un kaminda pa nos to enter into the holy place pa drenta den e lugá santísimo. when he rent the veil Ora el a kòrta e kortina na dos. upon his death at the cross. Dor di su morto na krus di Kalvario. Ascension Architects Uh, arkitektonan di asenshon helps people ta yuda hende to ascend pa bai ariba to higher realms na realmenan mas altu of di capacity. kapasidat. This is the growth conference. Esaki ta e konferensia di kresementu. You cannot come to the growth conference Bo no por bin un konferensia di kresementu and not talk about expansion. i sin papia di ekspanshon. You cannot come to the growth Bo conference no por bin e, e, e konferensia di kresementu and not talk about capacity. i sin papia di kapasidat. You cannot come to the growth Bo conference no por bin e konferensia di and kresementu not talk about growth. sin papia di kresementu. Someone shout growth. Un hende bisa kresementu. Hallelujah. Aleluya. When we look in Mark chapter 5, Ora nos wak den Marko 5, we get a lesson nos ta haña un lès in capacity di, di kapasitashon, consciousness. di, di kapasitá konsiensia. Capacity consciousness Dus konsiensia di kapasidat. is a concept Ta un konsepto that the Lord showed me ku Señor a mustra mi in Mark chapter 5. den Marko 5. Jesus Jesus approaches the shore, ta a, aserká su mes na oriya. and there is a man Einan tin un hòmber who is demonically oppressed. ku ta eh, yen di demoñonan, e ta poseí. He is full of demons Yen di demoñonan. and he needs deliverance. I e ta tin mester liberashon. Jesus approaches him, Jesus ta aserk'é. and the spirits within this man I e spiritunan aki malu den e hòmber were very fearful tabata tin miedu. just because of his presence. Djis pa motibu di su presensia. When we carry the presence of Christ, Ora nos tin e presensia di Kristu. we bring a shaking Nos ta trese un to the sakudimentu kingdom of darkness. na e reino di oskuridat. When Jesus arrived, Ora Jesus a yega, he asked him el a puntr'é one question un pregunta. What is your name? Ki ta bo nòmber. And the Spirit spoke I e spiritu a papia. and said, We are legion, El a bisa nos ta legion. for we are many. Paso nos ta hopi. They are many, Tin hopi, but they said one name. pero nan a bisa un nòmber. Because even the spirit of darkness Paso asta spiritu di oskuridat will unify ta uni to come against you. pa bin kontra bo. There is a such thing No tin un kos as demonic komo de, de, demoniako unity. eh, unidat, unidat demoniako. It is our responsibility Ta nos responsabilidat as believers komo kreyentenan to dismantle pa desmantelá and i confuse konfundí the e unity unidat of the adversary. di e atversario. He said, El a bisa, We are legion, nos ta legion, for we are many. paso nos ta hopi. How is it Kon por ta that one man un hòmber could house por por eh, eh, Or ta un take kas, in por ta un kas, one legion? un legion, A legion un legion in the Roman government den e gobièrnu romano was considered tabata to konsiderá be about tu, tu, dus un kantidat 6,000 di soldiers. 6.000 sòldá. So, how could it be Dus kon por ta that 6,000 entities ku 6.000 entidat could fit inside por fit in one person? den un persona? Because we as believers Paso nos komo kreyente, and we as human nos beings komo hende have great capacity. tin gran kapasidat. If one man Si un hende can house 6,000 entities, por ta un hogar pa 6.000 entidat, how much more kuantu mas that we as believers nos komo kreyente can house the Holy Spirit? por Duna habitashon na Spiritu Santu. We have the capacity Nos tin to kapasidat be ascension architects. pa ta arkitektonan di asunshon. We have the capacity Nos tin kapasidat to carry authority. pa karga We outoridat. have the capacity Nos tin kapasidat to carry nation shaking power pa karga poder ku ta sakudí nashonnan. in the name of the Lord Jesus Den e Christ. nòmber di Jesucristo. Ascension architects Arkitektonan di asunshon are people ta hendenan who help people ku ta yuda hende ascend bai ariba to higher realms na realmenan haltu of destiny, di destino. anticipating Antisipando the asina eternal glory e, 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 e gloria eterno of Jesus Christ. di Jesucristo. In simple terms, Den términonan simpel, an ascension architect un arkitekto is ta a kingdom asendé, strategist ta un persona ku ta who un rei di builds reino, ku ta strategia, pathways ku ta habri kamindanan, that krea elevate kamindanan, people ku ta elevá hende into their God-given identities, den nan identidat ku Dios a duna nan, their God-given authorities, den nan outoridat ku Dios a duna nan, and heavenly inheritance. i tambe nan herensia di shelu. Ascension Asenshon isn't just about lifting, eh, no tin ke ber ku djis bai ariba, it's about growing e tin ke ber ku and kresementu it's about i e expanding. tin ke ber ku ekspandishon, When we ekspandimentu. look in John chapter 20, Ora nos wak den Juan 20, verse 17, versíkulo 17, Jesus has resurrected, Hesus a resusitá, but he has not yet ascended. pero e no a asendé ainda. And Mary reaches out to grab him, Maria ta strèk su mes na dje pa gar'é tene. and he tells her, I e ta bis'é, I have not yet mi ascended. no a asendé ainda. Don't touch me yet. No mishi ku mi ainda. I have not yet hit full capacity. Mi no ta na full kapasidat Don't ainda. touch me yet. No touch ku mi ainda. He was telling her, E tabata bisando e, wait warda, until I give you the template te ora mi duna bo for ascension. e, e, e momento pa bai ariba. We must understand Nos tin ku komprondé that ascension ku asenshon is a spiritual function. ta un funshon spiritual. Ascension architects Arkitektonan di asenshon must create frameworks, mester krea uh, geraamtenan, blueprints blueprintsnan for the believers to experience pa e, um, e, e mapanan, sí. Pa e, e kreyente por eksperensiá Christ's ascension power e poder di Jesucristo ku ta asendé on a daily basis. na un base diario. Ascension architects, Arkitektonan di asenshon, their function nan funshon is to equip the saints ta pa ekipá e to santunan rise above sin, pa bai e lanta ariba piká fear, and defeat. i, i um, ku, mi, ku temor i tambe um, kon kon? Defeat, loss. Against loss. Sí, nan, nan no mester tin miedu kontra di pèrdè ni nada di kos. Ascension architects, Arkitektonan ku ta asendé, they design communities nan ta diseñá komunidat that mirror heaven's order on earth. ku ku shelu mas bien ta ta krea un un spiegelbeeld di dje. This is how you know Asina aki bo sa, you are ready bo ta kla to become pa bira an ascension architect. un arkitekto di Number asenshon. one. Number 1, Number one, 1, you are a visionary. bo ta un vishonario. You see beyond earthly limitations. Bo ta wak mas ayá di límitenan natural. Number two, Number 2, you are a builder. bo ta un, un konstruktor. You lay down blueprints Bo ta pone mapanan abou. of teaching, Um, enseñansa, mentoring, me- mentoria and discipleship i tambe disipulado that elevates others. ku ta elevá otronan. As ascension architects, Komo arkitektonan di asenshon, you are called bo ta yamá not to make church members, no pa hasi membresia di iglesia, but to make disciples of Jesus Christ. pero pa hasi disipelnan di Jesucristo. He tells us in the Great Commission E ta bisa nos den Gran Komishon to make disciples. pa hasi disipelnan. Disciples are not born, Disipelnan no ta nase, they are made nan ta wòrdu hasí, through kreá teaching, pa pa alkansá, through instruction, pa instrukshon, through via- mentorship, pa pa and mentoria through the power of the Holy Spirit. a traves di poder di Spiritu Santu. You know that you are an ascension architect. Lo bo sa ku bo ta un arkitekto di asenshon, If you are number three, si number 3, a connector, un persona ku ta konektá. you create bridges Bo ta krea brugnan. Between the heavenly and the earthly. Entre loke ta di shelu i loke ta di tera. Revealing spiritual realities. Bo ta revelá realidatnan spiritual. In practical ways. I den formanan práktiko. In practical ways, Den yes. formanan práktiko, asina Number mes. 4. Number 4. You are an ascension architect. Bo ta un arkitekto di asenshon. If you are a guide. Si bo ta un guia. You lead believers. Bo ta guia kreyentenan. Step by step. Paso a paso. Into spiritual formation. Den formashon spiritual. Not leaving them at resurrection. No, no laga nan djis asina. But guiding them. Pero guiando nan. Into ascension living. Den un estilo di bida di asenshon. Hebrews 6 and 1. Hebreonan 6 1. Tells us. Ta bisa nos. Let us go on. Laga nos bai dilanti. To maturity. I madurá. Maturity is. Madures kiko ke men? A byproduct of ascension. Ta un bijproduct di asunshon. You know that you are an ascension architect. Bo, lo bo sa ku bo ta un arkitekto di asunshon. If you carry a prophetic voice. Ora bo ta karga un vos profétiko. Declaring the future glory. Deklarando e e gloria futuro. And reminding the body of Christ. I bo ta kòrda e e kurpa di Kristu. Of his glorious return. Di su glorioso binimentu bèk. Revelation chapter 4. Revelashon 4. Verse 1. Versíkulo 1. Gives us an understanding. Ta duna nos un entendimiento. And an invitation. I tambe un invitashon. That in order to see. Pa nos por wak. What is next. Loke ta biniendo. We must first ascend. Nos mester bai ariba promé. Low level living. Biba na un nivel abou. Hinders your, your vantage point. Ta, ta stroba i ta limitá bo punto di bista ku ta na bo ventaha. Low level living. Biba na un nivel abou. Hinders your vision. Ta stroba bo vishon. Low level living. Ora bo ta biba na un nivel abou. Hinders your ability. E ta stroba bo abilidat. To see into the prophetic realm. Pa wak den e realme profétiko. You cannot apprehend your next. Bo no por gara tene na bo siguiente. Until you first ascend. Te ku ora bo lanta promé. There are some things that happen. Tin algun kos ku ta pasa. When the ascension architect. Ora e arkitekto di Asunshon. Hits the scene. Ta yega den e den e ambiente, den e esena. They are changers of their environment. Nan ta transformá e ambiente. You cannot be an ascension architect. Bo no por ta un arkitekto di Asunshon. And you do not disrupt. I bo no ta trese un sakudimentu. You cannot be an ascension architect. Bo no por ta un arkitekto di Asunshon. And you do not move things around. I bo no ta bo no por move kosnan rònt. In order to ascend. Pa bo por bai ariba. One must first. Un mester promé. Prepare their launching pad. Prepará e e plataforma di lansamentu. Ascension. Asenshon. Is launching. Ke men ku bo ta lansa bo God mes. is calling us. Dios ta yamando nos. To launch on tonight. Pa nos lansa. To the greater purpose. Pa bai na e gran propósito. That he has for us all. Ku e tin pa nos tur. Access has already been granted. Akseso a wòrdu duná kaba. The only thing left to do now. E úniko kos ku keda pa hasi awor. Is to ascend higher. Ta pa bai ariba. To get all. Pa gara. That God has for us. Loke Dios tin pa Are there nos. any people Tin hende akinan. who are ready to take flight? Ta kla pa bula. Are there any people Tin hende akinan. who are ready to ascend? Ta kla pa ascendé. Are there any people Tin hende akiden. who are ready to reach Ta kla pa alkansá. another realm of glory? I un otro realme di gloria. Another place of glory. Un otro lugá di gloria. It comes when we ascend. E ta bini ora nos ascendé. As architects, Komo arkitektonan, we must lift people. Nos mester lanta hendenan. Call believers out of complacency. Yama kreyentenan for di ta komplasiente. Into destiny. I pusha nan den destino. As architects, Komo arkitektonan, we must design pathways. Nos mester diseñá Creating kamindanan. teaching and mentoring. Kreando enseñansanan i mentoria. And structures that lead to growth. I strukturanan ku ta guia na kresementu. As architects, Komo arkitektonan, we must model nos mester modelá ascension living. un forma, un estilo di bida di We must asunshon. live as one Nos mester biba komo esnan already seated. Ku ya kaba sintá in heavenly places. den lugánan selestial. The Lord tells us Señor ta bisa nos. that we are seated Nos ta sintá in heavenly places den lugánan selestial. above all powers, Ariba tur podernan, rulers, gobernadornan and i dominions dominionan of the adversary. di e atversario. That means Esei ke men that the devil ku e diabel is not greater than you, no ta mas grandi ku bo, but you are greater pero abo ta mas than grandi the adversary ku e adver atversario because of ascension. pa motibu di asenshon. That's right. We must understand Nos tin, nos tin ku komprondé that the Word of God ku e palabra di Dios has proven a komprobá that ascension leadership ku liderazgo di asenshon does work. ta traha. Moses Moises led Israel a guia Israel upward towards God's presence den den un jornada bayendo ariba den presensia di Dios on Mount Sinai. na e, e Monte Sinaí. Ascension. Asunshon. Elijah Elías ascended in a whirlwind, el a lanta den un warwarú pointing towards Christ's ascension. i, i puntando ariba e asunshon di Jesucristo. Apostle Paul declared Apòstel Pablo ta deklará that we are already seated ku ya kaba nos ta sintá in heavenly places. den lugánan selestial. And Jesus Christ, I Jesucristo, the master architect e arkitekto maestro, who built the way ku a konstruí un kaminda for us to follow him pa nos por siguié into glory. den gloria. Ascension Asunshon is not just about being lifted up, eh, no ta djis pa wòrdu lantá, but ascension pero asunshon shows us ta mustra nos the pathway to glory. e, e kaminda pa gloria. Amen. Amèn. And so today, Dus awe, as ascension architects, komo arkitektonan di asunshon, we must build communities nos mester krea komunidat that reflects heaven's order and culture. ku ta reflehá e, e, e kultura di, di reino. Òrdu di kultura. We must make disciples, Nos mester hasi disipelnan. people that pursue growth, Hendenan ku ta en buska di kresementu. that goes beyond salvation Ku ta bai mas ayá di salbashon. into spiritual maturity. Den kresementu spiri, madu, di madures spiritual. We must Nos mester allow the church permití iglesia to operate pa operá as an ascension community, komo un komunidat ku ta asendé. empowered by the Spirit, Empoderá dor di Spiritu, centered in Christ, sentrá den Cristo and looking upward always. i semper mirando ariba. Our scripture on this evening Nos skritura di awe anochi points out for us ta mustra nos na that higher is calling. ku ku um, e, e, a, e alturanan ta yamando nos. Higher is calling. Loke ta haltu ta yamando nos. Greater is calling. Grandesa ta yamando nos. Because the Lord Jesus Paso Jesucristo has more in store for us. tin mas wardá pa nos. You have not yet reached your capacity. Ainda bo no a yega bo kapasidat. You have not yet become all that you are. Bo no a bira tur loke bo por ta. You have not yet hit your full scope. Ainda bo no a yega bo You kapasidat have pleno. not yet fit your full identity. Bo no a yena full bo identidat ainda. But on this evening, Pero anochi, the Lord calls us. Señor ta yamando nos. The Lord summons us Señor ta yama nos to higher level living. na nivelnan di, bi, bi, di He biba mas calls haltu. us E ta yamando nos. off of the bench. Yamando nos. He calls us E ta yamando nos. out of the darkness. For di oskuridat. He calls us E ta yamando nos. out of the closet. For di closet. He calls E us ta yamando nos. out of the back seat For di stoel patras. because we are more Paso nos ta mas than who we are. di loke nos ta. We are more Nos ta mas than conquerors ku, ku vensedó through Jesus Christ. atraves di Jesucristo. It is now time Awor ta tempu for us to conquer. pa nos It konkistá. is now time Awor ta tempu for us to retrieve all. pa nos por hala den It is kos. now time Awor ta tempu for us to take back pa nos tuma bèk everything tur kos that belongs to the kingdom of ku ta God. pertenesé na reino di For the Dios. kingdom of God suffereth violence. Paso e reino di Dios And ta the sufri violent violensia. take by force. Pero esun violento We will no tuma. longer sit in obscurity. Nos no por We will no sinta longer mas. sit in silence. But Den on quietud. tonight, we Wòrdu break the strobá. silence. We break the Nos silence. ta kibra silensio. Yes, Yes. we break the Nos silence. ta kibra silensio. In Jesus' Den name. nòmber di Hesus. Give the Lord a praise. Duna Señor alabansa. Yes. Asina mes. And so, as ascension architects, Dus komo arkitektonan di Asunshon, just as Jesus ascended and prepared a place for us, meskos ku Hesus a bai ariba i prepará un lugá pa nos, we are called to prepare pathways nos ta yamá pa prepará kamindanan for others to rise pa otronan lanta. into identity, Den identidat into i authority, den outoridat into intimacy, i intimidat and into destiny. i destino. The world does not need believers E mundu akí no mester kreyentenan stuck at the cross only, pegá na krus solamente, but believers who rise pero kreyentenan ku ta lanta with Christ ku Kristu into the fullness of his glory. den e plenitut di su gloria. For the story does not end at the cross. Paso e historia no a kaba na krus. The story ends in the heavens. E historia ta kaba na unda? Den shelu. Therefore, we must ascend. P'esei nos tin ku asendé. We must go higher Nos tin ku bai mas for altu. the entire gospel to be preached. Pa asina henter evangelio wòrdu prediká. The gospel without ascension Evangelio sin asunshon is incomplete. ta inkompleto. We must preach it all Nos mester predik'é to see kompleto Jesus Christ, pa wak Jesucristo, our Lord and our Savior. nos Señor i Salbador. And so, as I Entonses, close, segun mi ta sera, I would that you would stand to your mi feet ke pa bo lanta para riba bo as pianan. I release over you Segun mi ta lòs ariba bo, the declaration e deklarashon of Ascension Architects. di un arkitekto ku ta asendé. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Glory to your name, Jesus. Gloria na bo Hallelujah. nòmber, Hesus. Hallelujah. Aleluya. We are going to pray Nos ta bai hasi orashon after I release this declaration. despues ku nos And when lòs I e get deklarashon finished aki. I ora mi kaba, releasing this declaration, ora mi kaba di, di lòs e deklarashon I aki. want you to come to the altar Mi ke pa bo bin na altar for activation. pa nos por aktivá e deklarashon einan. Declaration first, Deklarashon ta bin promé, activation second, aktivashon ta bin despues. and commissioning last. I despues, komishon. You are being activated Dus bo ta wòrdu aktivá to be sent forth pa wòrdu mandá dilanti. for your purpose Pa bo propósito and God's kingdom. den e reino di Dios. Are you ready Bo ta kla to ascend? pa bai ariba. Are you ready Bo ta kla to ascend? pa bai ariba. Are you ready Bo ta kla to ascend? pa bai ariba. Then let's go. Pues, laga nos bai. As ascension architects, Komo arkitektonan di Asunshon, you are commissioned bo ta komishoná to lift God's people higher, pa lanta e pueblo di Dios ariba, to design pathways for growth, pa diseñá kamindanan pa kresementu, to bridge heaven and earth, pa pone un brùg entre tera i shelu, to model ascension living, pa modelá un estilo di bida di Asunshon and to prepare the church for glory. i pa prepará iglesia pa gloria. Today, Awe, we declare over you nos ta deklará riba bo fresh vision vishon fresku to see what heaven is building, pa loke pa bo wak kiko e Fresh reino wi- di Dios ta konstruyendo. fresh wisdom Sabiduria fresku to design structures pa diseñá struktura that are strong, ku ta fuerte, fresh authority outoridat fresku to lead God's people pa guia e pueblo di Dios upward, ariba. fresh anointing Unshon fresku to bridge realms pa pa pone brùg i, i traha realmenan and establish kingdom order. i establesé òrdu Go di reino. forth Bai dilanti as ascension architects. komo arkitektonan di Asunshon. Build pathways. Krea kamindanan. Be carriers of blueprints. Ta personanan ku ta karga mapanan. Witnesses of higher realms Testigunan di realmenan mas altu. and strategies I tambe strategia of kingdom advancement. di, di avanse di reino. Preparing a people Preparando un pueblo for the glory pa e gloria of the risen di e, and ascended e Christ. Cristo ku a ascendé Now I speak over i you. awor mi ta papia over di bo. 1 Peter 2 and 9. 1 Pedro 2, versíkulo 9. For you are a chosen generation, Pasó bo ta un rasa skohí, a royal priesthood, un saserdosio real, a holy nation, un nashon santu, God's own people, Dios su pueblo, called to proclaim yamá pa proklamá the excellencies of Him e ekselensianan di dje, who called you out of ku a darkness saka bo di oskuridat into His marvelous light. den su, den su lus maravioso. We have been called Nos a wòrdu yamá to rule. pa goberná. We have been Nos a called wòrdu yamá to occupy. pa okupá. We have been Nos a called wòrdu yamá to operate pa operá in kingdom dominion den dominio di reino as ascension architects. komo arkitektonan di In asunshon. Jesus' Den name. e nòmber di Hesus. Now celebrate Jesus. Awor ban selebrá Hesus. Celebrate Jesus. Selebrá Hesus. Celebrate Jesus. Selebrá Hesus. Celebrate Jesus. Selebrá Hesus. And as you're celebrating, I want you to meet me at the altar Segun bo ta selebrá, so mi we ke can topa bo activate na the architects on altar. tonight. Pa nos por You say, I am an aktivá ascension architect. e arkitekto di I'm ready asunshon. for my next. Ami ta kla pa mi siguiente. I'm ready for my new. Mi ta kla pa mi nobo. I'm ready to move in what God has for Mi me. ta kla pa move den e siguiente In ku the Dios tin name pa of mi. Jesus. Den e nòmber di Hesus. Who is ready to ascend? Ken ta kla pa bai ariba? Who is ready to ascend? Ken ta kla pa bai ariba? We have been given invitation. Nos a wòrdu duná invitashon And now kaba. we must receive Awor nos tin ku the risibí invitation e invitashon to ascend pa bai ariba. in the name of Jesus. Den e nòmber di Hesus. Now celebrate Jesus. Awor selebrá Hesus. Celebrate Jesus. Selebrá Hesus. Hallelujah. Aleluya. Let's ascend together. Laga nos bai ariba Let's huntu. ascend together. Laga nos bai ariba Let's huntu. ascend Laga together. nos bai ariba huntu. Father, we release Tata nos ta los. the grace of ascension. E grasia di asenshon. We release Nos ta los. the grace of E ascension grasia di asenshon. over your people Over di bo in pueblo. the name of Jesus. Den e nòmber di Hesus. We receive it now Nos ta risibí awor. in Jesus' Den name. e nòmber di The Hesus. grace E to grasia. ascend. Pa bai ariba. The grace to E ascend. grasia pa bai The ariba. grace to E ascend. grasia pa bai ariba. The grace to E ascend. grasia pa bai The ariba. grace to E ascend. grasia pa bai The ariba. grace to ascend. E grasia pa bai ariba. Ascend. Bai ariba. Ascend. Bai ariba. Ascend. Bai ariba. Ascend. Bai ariba, bai ariba. Ascend. Bai Ascend. ariba, bai ariba. Ascend. Bai Higher. ariba. Higher. Ariba. Higher. Mas alto, Higher. mas alto, mas Higher. alto, mas Higher. alto. Higher. Mas Higher. alto, mas Higher. alto, mas Higher. alto. Higher. Mas alto, Higher. mas Ascend. alto. Ascend. Bai ariba, bai Ascend. ariba, bai ariba. Ascend. Bai ariba, Ascend. bai ariba. Ascend higher. Ariba, Higher. ariba, In ariba, Jesus' ariba. name. En el nombre de Higher. Jesús. In Arriba, Jesus' arriba, más name. alto, más Higher. alto. Ascend. Más alto. Ascende, Ascend. ascende, In ascende, Jesus' name. ascende, en nombre de Jesús. Ascend. Ascende, ascende. Ascend. Ascende. Ascend. Ascende. Ascend. In Ascende. Jesus' name. En el nombre de Ascend. Jesús. Ascende, ascende. Ascend. Ascende. Ascende, ascende. Ascend. Re, be, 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 be. Ascend. Ascende, ascende, ascende. ¡Eh! Ascend. Ascende. Ascende. Ascend. Ascende. Ascendo. Ascende. Ascend. Ascende. Ascend. Ascende. Ascend higher. Más alto. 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 For your kingdom purpose. Higher. Mi propósito di reino. Ascend. Ascend, Lord. Yes, Lord. Thank you. Danke, Thank you Señor. as he ascends. Segun e lanta. Thank you as you take him higher. Segun bo hib'é Thank mas you for alto. greater purpose. Pa gran Thank you propósito. for identity revealed. Revelá identidat na dje. Identity revealed. Identidat revelá na dje. This is God's man. Esaki ta hòmber di Dios. This is God's priest. Esaki ta And we saserdote di thank Dios. you I nos ta For danki. ascension now. In Jesus' name. Pa bo bai ariba awor den nòmber di Ascend, Hesus. ascend. Bai ariba. Come on and celebrate Jesus. Laga nos selebrá Hesus. People are ascending. Hendenan ta bayendo People are ariba. ascending. Hendenan ta bayendo ariba. Ascend, ascend, Ascende, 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 ascende. Yes, ascend, Ascende, ascende, ascend, así, ascend, ascende. ascend. Ascendé. Higher, higher. Mas alto, mas alto, Higher, mas alto, higher, mas higher, alto. Higher, ascend. Mas alto, mas alto. Ascend. Den e nomber di Jesus. Ascend. Bay ariba, mas ariba, bay Ascend, ariba. ascend. Bay ariba, bay Ascend. ariba. Yes, Lord. Bay ariba, yes, sí, Lord. Señor. Thank you for your Ariba. people. For your people. Pa bo pueblo, pa bo Thank you for pueblo. your people Pa bo who pueblo, are danki pa bo hungry. pueblo. Nan tin hamber. Your people who are hungry. Nan tin hamber, nan tin hamber. Feed your people. Nutri bo Feed pueblo. your people. Nutri bo pueblo. Ascension. Ascension has come. Ascendé, Higher level ascendé. living. Higher level living. Un estilo Higher di level bida. living. Mas alto, We mas alto. release Nos ta los. The glory of E God gloria di Dios. upon the people of God. Riba e pueblo yes, di Dios. Lord. Sí, Señor. Yes, Lord. Sí, Señor. Yes, Lord. Sí, Señor. Yes, Lord. Sí, Señor. Yes, Lord. Sí, Señor. We decree Nos ta declara. ascension. Decreta ascension. Ascend. Ascende. Ascend. Ascende. Ascend. Come Ascende. higher in Jesus. Bay ariba, Come bay higher ariba. in Jesus. Bay ariba, den Come nomber di higher in Jesus. Jesus. Bin ariba, den Come nomber di higher Jesus. in Jesus. Bin ariba, den Come nomber di Jesus. higher in Jesus. Bin ariba, den nomber di Yes, Jesus. Lord. Sí, Señor. Yes, Lord. Sí, Señor. Yes, Lord. Sí, Señor. Yes, Lord. Sí, Señor. Yes, Lord. Sí, Señor. Ascend. Ascend, Ascende, woman of ascende. God. Ascend, woman Mujer of di God. Dios, mujer di Ascend, Dios, woman of ascende, God. ascende. The Lord says there is higher. Señor ta bisa, mas alto. The Lord says there is higher. Tin mas alto pa bo. You've been living at a lower level. Bo a bin ta biba But na He's nivel abou. inviting you higher tonight. Pero e ta hibando bo mas alto Come up awe nochi. higher. Bay alto. Come up higher. Bin alto, Señor Come ta up bisa. higher. Señor ta bisa, bin Come up alto. higher. Bin mas alto. Ascend, woman of God. Ascende, mujer di Ascend. Dios. Ascend, Ascende. man of God. Ascend. Ascende, Ascend. Thank you, ascende. Father, Homber for di this Dios. priest. Thank you for this kingdom priest. Danki pa e sacerdote Thank di you for reino this aki. priest, Lord God. Aser- In the Sacerdote di name of reino. Jesus, Den I nomber di thank you for Jesus. ascension. Ascension upon his life, Lord. Ascension riba su bida. In Jesus' name. Den nomber di Jesus. Come on, ascend. Ascende. Ascend, ascend. Ascende, ascende. Ascend. There it is. Ate Yes. nanan, ascende. Higher. Mas alto, Higher. mas alto, Higher. mas alto, Higher. mas Higher. alto, mas alto. Yes, yes, Sí, yes. sí, sí. Yes, higher. Mas Ascend. alto. Bay ariba, Ascend. bay ariba. Ascend. Bay ariba. Ascend. Oh, Bay ariba. Shotararababa, shetere. Bay ariba. Shetererebebebebebe. Bay ariba. Ascension has come. Bay ariba. Ascension has come. Ascension Live, a yega, live. ascension a yega. Live. Live. Biba, biba, I biba. speak live to you. I speak live to you. Mi ta Life. papia, pa bo biba, mi ta papia den bo Live, bida. pa- live again, live again, live Biba again, atrobe, biba live atrobe. again, live again. Yes, Lord. Sí, yes, Señor. Lord. Thank Sí, you Señor. for ascension. Hallelujah. Ascension. Come on, let's praise Jesus. Laga nos, Let's praise Jesus. laga nos alaba Señor. Hallelujah. Aleluya. Let's praise Jesus. Laga nos alaba Señor. Is there anyone that not did not make it to the altar? Come closer. Tin un hende If cu you no haven't been prayed for yet, come closer. ainda, si bo, si bo no a wordo ora pe ainda, cu no a wordo ora pe ainda bin dilanti. If you haven't been prayed for, come closer so I can see you. Mi ke pa, mi ke wak bo, si mi no a ora pa bo ainda, mi ke pa bo bin dilanti, si bo no a wordo ora pe Yes. ainda. Juist. Yes, Si. yes, Yes. yes. Si. Come closer. Yes. Bin mas dilanti. Yes. Bin mas dilanti. Yes. Bin mas dilanti. People are ascending. Hendenan ta bayendo ariba. People are going higher. People are going higher. Hendenan ta bayendo ariba. The Lord responds Señor ta to responde hunger. na hamber. The Lord responds. Señor ta responde To na hunger. esnan cu tin hamber. Where are the hungry? Esnan cu tin hamber. Ken tin hamber? Where are the hungry? Unda esnan cu tin hamber ta? Lift up your voice in praise. Hisa Lift up your voice stem and de praise. alabansa. Hisa bo The stem de hungry. alabansa. Esnan cu tin hamber, ricibi. Yes, Yeah. yes, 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 yes. Yeah, yeah, The yeah. hungry shall be Esnan cu tin fed. hamber. The hungry shall be fed. The hungry, the hungry. Esnan cu tin hamber, lo wordo yena. Yes, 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 Lord. Yes, Señor, Lord. sí, Señor. Yes, Lord, for your glory. Pa bo gloria, For pa bo your gloria, glory. pa bo gloria. For your glory. Pa bo For gloria. your glory. Pa bo gloria. Yes, for your glory. Pa bo gloria. For your glory. Pa bo gloria. Aleluya. Yes, Lord, we celebrate you. Sí, Señor, we nos celebrate celebramos, nos Jesus. celebramos, We Jesús. celebrate Jesus. Nos Hallelujah. celebra Jesús. We celebrate Jesus. Nos celebra Jesús. We celebrate Jesus. Nos celebra Hallelujah. Jesús. Aleluya. You've been waiting to ascend. Bo a bin ta warda pa bai ariba. You've been waiting to ascend. Bo a bin ta warda pa bai The ariba. Lord brought you to Aruba to Señor ascend a trese bo you. na Aruba pa bai ariba. Higher, higher, Mas alto, mas higher, alto, mas alto. higher, higher, Mas alto, mas alto. higher, higher. Mas I alto, pull mas you in the alto. spirit. I pull you in the spirit. Yeah. We ascend. Nos ta bai ariba. We ascend. Nos ta bai ariba. We ascend, we Nos ta bai ascend, ariba, nos ta bai we ariba. ascend, we ascend. Nos ta bai ariba. Yes, Lord. Sí, Señor. Ra, ba, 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 sha, de, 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 de. Nos ta bai ariba, sí, Señor. Be, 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 shota, ra, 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 ba, ba, ba. Yes, Lord. Sí, Señor. Yes, Lord. We ascend. We ascend. Nos ta bai ariba. We ascend. Nos ta bai ariba. We ascend. Nos ta bai ariba. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Let's give the Lord praise. Duna Dios Let's alabanza. give the Lord Duna praise. Señor alabanza. Let the sound of hunger fill the room. Laga e sonido Let di the hamber sound llena of e hunger kamber. fill the room. Laga e sonido di Let the hamber sound of llena hunger fill the room. espacio. Ascend. Bai ariba. Yes, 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 Lord. Yes, Sí, Lord, Señor. thank you. Thank you, Lord. Danki, Señor. Thank you, Lord. Danki, Yes, Señor. Lord, thank you. Danki, Thank Señor. you, thank you, thank you, Danki, Lord. Señor. Danki, Yes, Señor. Lord. Danki, Thank you, Señor. Lord. Thank you, Lord, for ascension. Danki, yes, Papá, Lord, ariba. Father. Yes, Lord, Father, in the Sí, name of Tata. Jesus. En el nombre de Jesús. Thank you, Lord. Thank you, Danki, Lord. Señor. Danki, Señor. Thank you, Jesus. Danki, Yes, Jesús. Lord. Great Sí, things Señor. are in store for you. Tin cosnan grandi warda Great pa bo. things are in store for you. Cosnan Great grandi. things are in store for you. Dios ta warda pa bo. The Lord says, Señor ta bisa. as your hunger increases, Segun bo hamber subi p'e, you will see great things happen in your life. cosnan grandi lo bo wak pasa den As bo your bida. hunger increases, Segun bo hamber pa Dios He subi, will unlock great things in your life. E lo permití Do cosnan you grandi believe den bo that? bida. Bo ta kere Celebrate Jesus. Selebrá Jesús. Yes. Sí. Hallelujah. Amèn. Hallelujah. Aleluya. Yes, Lord. Sí, Señor. Hallelujah. Yes, Aleluya. Lord. Sí, Señor. Yes, Lord. Sí, Señor. Hallelujah. Aleluya. Has everyone come? Tur hende a bin dilanti, Has everyone? Oh, come. Tur Come, hende. come, come. Si bo no We a want bin everyone to go dilanti. higher. Mi ke pa tur Yes. hende bai ariba. Tur hende. Oh, yes. Grab your hands. Mm. Are you ready to go higher? Bo ta kla pa bai ariba? You ready to go higher? Bo ta kla pa bai ariba? I know you are. I can feel your hunger. Mi ta sinti bo I hamber. can feel your hunger. Can you guys lift up a shout to the Lord? Laga nos lanta un sonido na Señor. Ascend. Ascend. Bai ariba, bai ariba. Ascend, ascend. Bai ariba, bai ariba. Ascend in Jesus' name. Bai ariba den nòmber di To your Jesús. next place. Na To siguiente your lugar. next place. Na siguiente To your lugar. next place. Na siguiente The lugar ku Lord Dios says, tin warda reach pa bo. for it. The Lord says, reach for it. You have Señor ta bisa, invitation. strek That's bo it. mes na dje, That's strek it. bo mes That's na it. dje. That's it. That's Seite, it. seite, That's seite. it. That's it. Seite. That's it. That's it. Seite. Yes, yes, yes. Danki, Señor. We are ascending. Nos ta bayendo We are ariba. going higher. Nos ta bayendo We are ariba. going higher. Nos ta bayendo ariba. All of you all, Boso join tur, hands. tene Join man na hands. otro, tene man na otro. Join hands quickly. Boso ku ta Join dilanti, hands. tene man na This otro. group right here, join E hands. grupo akinan tene man na otro. You haven't been prayed for, right? Join Bo no hands. a wòrdu orá If p'e, you haven't been no? prayed for, join hands. Join hands. Tene man na otro. Join hands. Tene man na otro. I'm going to get you with one blow. Mi ta bai hasi un suplá riba boso. Join hands. Tene man na otro. This is group here. E grupo aki, This is a group here. tin un gru- e grupo akinan. Are you all ready? Santa You ready Clara. for ascension? Boso ta kla pa bai ariba. Take me up. Take me up. Hiba mi, subi mi ariba. Come on and lift your voice. Hisa boso bos. Come on and praise Jesus. Alabá Jesus. Hallelujah. Aleluya. Yes, Lord, we celebrate you. Sí, Señor, nos We celebramos. celebrate Nos Jesus. celebra Jesús. We celebrate Jesus. Nos celebra Jesús. We celebrate Nos Jesus celebra Jesús. for ascension. Nos ascensión. We celebrate Nos Jesus celebra for Jesús. ascension. Nos asunción. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Let's celebrate him. Danos celebré. Let's celebrate him. Danos celebré. Let's celebrate him. Danos celebré. He is alive. E ta bibu. Jesus lives. Jesus ta bibu. Jesus lives. E ta biba. Jesus lives. Jesus ta biba. Jesus lives. Jesus ta biba. Yes, Lord. Sí, Señor. Hallelujah. Aleluya. Praise the Lord. Thank you. Hallelujah. Aleluya. Yes, Father. Sí, Tata. Yes, Lord. Sí, Señor. Yes, Lord. Sí, Señor. Yes, Lord. Sí, Señor. Yes, Lord. Yes, Lord. Aleluya! Hallelujah. Aleluya! The Lord is good to us. Señor ta bon ku nos. Amen. Amen. Come on, put your hands together. Laga nos duna Señor un aplouso. Amen. Amen. Yes. Amen. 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 It's sowing time. Ta tempu awor pa nos sembra. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Asina mes. This is the best place to sow. Esaki ta e mihó lugá pa sembra. Right in the presence of the Lord. Net den presensia di Dios. The word tells us E palabra di Dios ta bisa nos. that he gives seed to the sower. E ta duna, e ta proveé simia na e sembradó. As we sow, Segun nos sembra, we receive nos ta risibí a rich harvest. un kosecha riku. There's a harvest that's waiting for me. Tin un kosecha ku ta wardando riba mi. Is there a harvest that's waiting for you? Tin un kosecha ku ta wardando riba bo? Is there anybody that's waiting for their harvest? Tin hende akinan ku ta wardando riba nan kosecha? Amen. This Amen. is an important part of the service. Esaki ta un parti hopi importante di servisio. And so I'm going to ask my wife if she would hand my phone to me so, I So- can sow with you. Mi ta pidi mi kasá pa trese telefòn pa mi, pa mi por sembra huntu ku bo. Amen. Thank you. Bo por pone e QRC code. Yeah, thank On you. tonight, they have the QR code, which is right behind me. Si, nos tin un QR code. Bo por scan it. It will take you right into our giving link. And it takes debit cards and credit cards. Dus si bo scan esaki, si bo ke usa anto, bo ta haña un link, kaminda bo por sembra bo simia, anto bo ta pone Growth Conference, Growth Conference 4 i sembra bo simia akinan, òf si bo ke swipe patras, òf gewoon cash, manera normal nos ta hasi. Amen. We are Amen. going to sow So we're going to sow. because we believe that sowing So nos ta kere ku sembramentu is a responsibility ta un responsabilidat of an ascension architect. di un arkitekto di asenshon. And so I'm going to ask if you can, Mi ta bai puntra bo si bo por, if you would join me ku bo por join ku mi, with the closest thing that you have ku dus ku na e simia mas serka ku bo tin di bo, to a $50 seed, dus un simia di 50 dòler. right? I'm going to give the first 50 Ami ta bai duna e promé 50. and you can give the next 50. I abo por duna e siguiente 50. And those 50s are going to grow Dus e 50 nan aki nan ta asina nan ta bai krese in the growth conference. den e konferensia di kresementu. Amen. Amen? Amen. Amen. Get as close as you can. Yega mas serka ku bo por. And if you say, you know what, Apostle, I don't have 50, I por ta bo ta bisa, bo sa Apòstel, mi no tin 50 dòler. give the closest thing that you have to 50. Duna loke ta mas serka di e 50 ku bo por duna. 40, 40, 30, 30. the best that you have. E mihó ku abo tin. It's not about equal giving. E no tin ke ber ku tur hende tin ku duna meskos. It's about equal sacrifice. E tin ke ber ku sakrifisio igual. The Lord honors Dios ta honra sacrifice. sakrifisio. Amen. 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 Dus pa algun sakrifisio ta dies, pa otro sakrifisio ta binti. Tin sakrifisio igual, pero no tin un suma igual si. Pastor Frank, you want us to put uh, growth conference here? Yes, in message. Yeah. Okay. Thank you. Danki, ruman. Thank you so much for sowing Danki pa sembra into good ground. Den bon tera. Has everyone had the opportunity? Tur hende a haña oportunidat? Awesome. Hopi bon. Shall we pray a blessing? Dus nos ta hasi un orashon pa un bendishon. Father, we thank you Tata, nos ta duna bo danki for the opportunity pa e oportunidat to sow into your house. pa sembra den bo kas. As we sow, Segun nos sembra, give us seed duna nos e simia to sow more. pa sembra mas. We believe Nos ta kere your word is true. bo palabra ta bèrdat. We sow Nos ta sembra not out of debt, no for di debe, but out of love for you. pero no no for di um, obligashon, pero for di amor pa bo. Yes. See. We love you. Nos ta stima bo. We thank you Nos ta duna bo danki. for all that we have. Pa tur loke nos tin. You have given to us. Pa tur loke bo a duna nos. And so now P'esei awor, we give back to you. nos ta duna bèk na bo. In Jesus' Den name. nòmber di Hesus. Amen. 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 God bless Amen. you. Dios bendishoná bo. God bless you. God bless you. Thank you so much. Hallelujah. I mester hende pa tradusí. Mi no sa ki boso anda mustra mi. Bo sa ni mi papia ku mi, mi no ta komprende kouda. They are telling me something, showing me something. Ah, ok. All right. All right. Promé ku nos sera, um, ne parti patras tin algun um, kosnan ku nan ta bende pa yuda den e ministerio. Boso por pasa patras, wak ki nan ta. Um, promé ku boso bai kas. Pero Oh, tambe e mashinnan di preshon. E mashinnan di preshon ainda tin mas ku bosan por haña. Eseinan ta gratis. Ok? Dus promé ku bosan bai kas, si bo mester di un mashin di midi preshon, amen, bo por fia un bai ku, no, bo bai ku. Anyway, gloria a Dios. How many of you received tonight? Kuantu di boso a risibí Man. awe nochi? Aleluya. I thought that word was Genial. powerful. That is, I mean, the invitation Genial. has been made, but it is for now, for us now to walk in that invitation. Awor ta turno pa nos kana den e invitashon akinan. I'm so thankful for the Growth Conference, Mi ta asina agradesido pa e konferensia di kresementu. for all these 4 years, it has been effective. Pa tur e kuater añanan aki ku tabata efektivo. Very effective. Duna mi volume, por fabor. Hopi efektivo. I say this Mi ta bisa esaki, because it's more than just an event of a couple of days. paso e ta mas ku un evento di un par di dia. Every time we had a growth conference, Kada biaha ku nos tabatin un growth conference, there was a wave that came after that. tabatin un ola The ku a bin effects of despues it, di you esei. know? Efektonan di So dje. sometimes when you detonate something in that moment, Paso tin bia ora bo detoná algu den e there is momento. a ripple effect to Tin that un detonation. efekto manera di, di, di ola despues di dje. So whenever we have a growth conference like this, Dus ki ora ku nos tin un including the morning konferensia sessions, di kresementu, inkluyendo e seshon di ascension is mainta, taking place in the lives of people. asenshon ta tuma lugá den bida And di it has a hende. ripple effect. I e tin un efekto Amen. di ola. So Ya? don't take this lightly. Dus no tuma esaki a la This is ligera, not to be taken lightly. paso no ta algu pa wòrdu God tumá a la is doing a ligera. work. Dios ta hasiendo un trabou. And I am very thankful for I mi that. ta hopi Apostle Lisa, agradesido pa thank you esei. so much Apòstel Lisa, danki, for this asina hopi partnership, this danki friendship. pa e aliansa And the akinan, US team. pa e amistat On akinan. behalf of those that came that are I not here, Tur esnan all di those Merka four tambe, years, tur esnan ku a bin ku and no tabata even akinan for awor the aki. ones in the future. I e otro We nan ku tin prophesy over them. bin den futuro tambe nos Thank ta you so profetisá much. riba esaki. Danki. Amen. Amen. So we're going to close, Dus nos ta bai sera awe nochi and then we will see you tomorrow. i nos lo wak bo mañan. E ta bai na pa ora pa. E apòstel bai ora pa. Pero el a bai. Ok, laga nos wak un ratu. Nan yama apòstel pa pa ora pa Pastora Jackie. Yes, just wait a minute. Yeah, It's okay. praise the Lord. So in the meantime, tomorrow night Mientras tantu, mañan anochi we have Bishop Mark House in the house. nos tin Bishop Mark House in the house. Don't miss it. Na e kas akinan no Invite pèrdè. somebody. El a yega kaba Yeah, invitá he's un here hende. already. E ta akinan I kaba. think he ate his first fish already. Mi ta He kere el a did? kome su promé piská kaba. Anyway, you come to Aruba, you need to do certain things, and eat fresh fish is one of them. Bo ta bin Aruba Yeah. pa hasi sierto kos i kome piská fresku ta un di nan. So tomorrow night, 7:30, come early. Mañan anochi, 7 i Let's mei. worship together. Bini Let's trempan, ban prepare adorá the huntu environment i ban prepará e atmósfera. so we can receive Pa nos por risibí the fullness of God's release e for us. plenitut di Dios ku ta wòrdu lòs There pa is nos. still more. Tin mas Say with ainda. me, there is still more. Bisa ku mi, tin mas. Amen. Tin mas. And then Saturday, I djasabra, Deborah Tribe, especially for the women, e Deborah Tribe pa e muhénan. in the morning Aleluya. from 10 to 12. Mainta di 10 pa 12. You don't want to miss this one. Bo no ke pèrdè esei. Come, you all, Bin boso and tur. bring somebody. I trese un hende Let muhé. every chair be filled with someone. Laga kada stul wòrdu yená ku And if all the hende. chairs are filled, we have more chairs. I si tur ta yená, nos tin mas stul. And if it's filled in here, we have in the back I si ta yená akinan, nos tin patras. and we have outside also. I nos tin pafó tambe. Amen. Amèn. Praise the Lord. Gloria na Dios. Glory to God. Gloria na Dios. So we're waiting for the apostle to pray for Pastora. Glory to God. Thank you, Jesus. Danki na Yes, and then Jesus. tomorrow morning. Don't forget tomorrow morning. I no lubidá, We start mañan at 9:30 mainta. with prayer, Nos ta kuminsá 9 or i mei ku orashon. and then at 10 we start with our Session. not session, but we start with a speaker first, a general session. Mañan mainta 10 or, nos ta kuminsá ku e Pastor Tracy. seshon general. Pastor Tracy will be starting tomorrow morning at 10. 10. Pastor Tracy ta kuminsá mañan 10 or. And then armor I bearer nos training tin e and the mental health session. entrenamentu di armor bearer tambe, di eskuderonan. Escudero, yes. Eskuderonan i esnan ku ta aspirá ta eskudero. Amen. Por fabor, boso bini pa boso siña. Come and learn. And then also the mental health sessions. I tambe e seshonnan di mental health. Yes. Sí. Apostle. Yes, yes. Today was amazing indeed. Awe tabata asombroso berdaderamente. God Si, is good. Dios ta bon. We want to pray for Pastor Jackie. Today is her birthday. Nos Amen. ke hasi orashon pa Pastora Jackie, pasobra awe ta su hasimenti aña. I like to thank God for my 64 years and more. Mi ke duna Dios danki pa mi 64 añanan i gradisié pa mas. Amen. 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 Can we pray for Pastor Jackie? Sure. I'm here. Yeah, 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 yeah. Shall we pray? Laga nos hasi orashon. Father, we bless your name. Tata, We nos ta thank you. bendishoná bo nòmber. We thank you for this moment Nos ta duna bo danki pa e momento that you have allowed us ku bo a permití nos to witness pa testi ta, ta testigu another year of life di un, un aña mas di bida for our beloved pastor, pa nos pastora stimá, Pastor Jackie. Pastora Jackie. And now, Lord, we ask Dios, awor nos ta pidi a special blessing un bendishon spesial. on this her 64th year. Ariba su di 64 aña. May it be filled with favor. Lag'é ta yen di fabor. May it be filled with fervor. Lag'é ta yen di fervor. May it be filled with power. I tambe poder. May it be filled with fire. Lag'é ta yen di kandela. May it be filled with revival. I tambe avivamentu. May it be filled with renewal. Lag'é ta yen ku renovashon. May it be filled with love. Lag'é ta yen di amor. May it be filled with I laughter. tambe hopi, goso, May it be alegria. filled with life. Lag'é ta yen di bida. In the name of Den nòmber Jesus, di Jesus. grant her Dun'é her heart's desire. e, e deseo di su kurason. Grant her Dun'é an even blessed more a more blessed marriage. ah, un, un matrimonio ainda mas bendishoná. And bless her children Bendishoná su yunan. and her grandchildren. Su nietunan tambe. and her great grandchildren. I su- Oh, Moshe Danianse, su in the name of bisnietunan. Jesus. Den We nòmber thank you for Jesus. the blessing, Nos ta gradisido pa e bendishon. traveling to generations, I, i pa e biaha pa generashonnan. that their name will be Nashonnan. known Ku nan nòmber lo wòrdu asina when they are konosí. long gone from the earth Ora nan ta mas ayá di e mundu aki kaba. because of the inheritance Pa motibu di herensia. of Pastor Jackie I e, e pastora Jackie. and Pastor I Frank Pastor Frank. and Apostle Frank. Apòstel Frank. In Jesus' name, Den nòmber di we Jesus. celebrate you Nos ta selebrá. and we thank I you nos ta duna for this mighty woman of prayer. Pa e, e gran muhé di This orashon mighty aki. woman of prayer, E muhé grandi di orashon grant aki. her preaching power Ku, ku poder pa to prediká. preach the gospel Pa prediká evangelio. and wisdom to do it, Father. I tambe ben- Obedience. I, i sabiduria pa Increase her Obedensia. yes. Eksperensia. Oh, Lord. In Jesus' name. Den nòmber di Jesus. Den nòmber di Jesus. Amen. Let's celebrate Jesus. Amen. Amèn. Laga nos Amen. selebrá Jesus. Aha, i tin un bolo. There's another cake. Pastor Frank. Oh, okay. Well, Another happy cake. birthday. It's your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. May He give you long life. May He give you long life. May He give you, may He give you, may He give you long life. Happy birthday, happy birthday. Hip, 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 hip. Hip, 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 Hurra! hip, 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 hip. Wow, amazing. Oh gosh. Hallelujah. I just want to um, say one thing. Last, Kier a bisa algo. last night when I was introducing people, Ayera nochi ora mi tabata introdusí our hende, team, nos team. I forgot my son-in-law M'a m'a lubidá mi mi because he's been on the camera, Um, kon ta yam'é ya? Mi nuero. no? Alan. Mi nuero m'a lubid'é, paso e ta tras di kamera. Where's na? Alan? Alan, ata aki. That's my son-in-law right Esaki ta there. mi nuero. I didn't want to leave him out. I felt so bad. M'a sinti asina malu ku m'a lag'é afó. No tabata mi intenshon. This, that's Pastor Sharika's husband, amen. E ta kasá di Pastora So I Sharika. just wanted to acknowledge him. Yes, very good. Mi ta kier a rekonosé. God bless you. Hallelujah. Okay. So, let's close in prayer. Jacqueline. Happy birthday, kaba. Ban traha. Dad said happy birthday is done. Let's work. Anyway, glory to God. Father, we thank you Tata nos yama bo danki for another powerful day. pa un otro dia poderoso And in great anticipation, i ku antisipashon grandi. we await on day three, Nos ta wardando riba dia 3. both the morning session Tantu e seshon di dia and the evening session, komo esnan anochi. without leaving out Saturday. Sin laga afó djasabra. Father, you are good. Tata bo ta bon. And you are the God that I ascends bo ta us. Dios ku ta asendé nos. You really received it today. Nos ta risibié awe, We are Señor. going up. Nos ta bai ariba. Nothing about going down or staying Nada down di or going bai back. abou òf keda atras. We are No. going up. Ni bai patras. In Nos ta bai Jesus' mighty ariba name. den e nòmber So di as we Jesus. go home, protect us. Segun ku nos ta bai kas, And protegé let nos. us reach our homes without I incident laga and nos yega accidents. kas sin insidente i In the aksidente. powerful name of Den e nòmber Jesus. poderoso di We Jesus. shall live and not die. Nos lo biba i nos lo no And we muri. will live to count, I nos lo biba pa to konta, testify of the greatness of pa God. testifiká di e grandesa di In the Dios. name of Den e Jesus. nòmber di Jesus. Thank you again, Lord. Danki un bia mas, May Señor. God bless you. Ku Dios bendishoná. Amen and amen. Amèn i amèn. Remember, Kòrda, at the table of tin kos merchants, patras pa bo bai kumpra. there are things that you can purchase. Tin Go kos check ku it bo out. kumpra. God bless you. Thank you. Dios bendishoná bo. Hallelujah. Aleluya.